Islammedia.bf, un outil au service de l'islam. Islammedia.bf, yaa tʋʋm teoogo n be lislaoongã yĩnga. Pʋʋsda Wẽnnaam bark wʋsgo ne a sẽn maan segl sõngo n basd yĩs laaf n le gũr n taas rũnã arzũma ne laafɩ tɩ mikame tɩ rũnã arzũma n zems ne jumad al akhira kiuugr sẽn 15 nabiyaamã yik mak n kẽng Mandĩin yʋʋm 343 n le zems ne zãnviya kiugrã sẽn 14 2022 wã yʋʋmdã pʋga. Mumã sĩnd sẽn be sã ne tẽngã yisa sã ne karen-saam bɛd-bɛd a tãabo, Doctor Saleh Kabore, Sheikh Abdulhamid Kabore, Sheikh Mohamad Konna n le na ne service dogra sẽn boond b rãmb tɩ organisateur de rãmbã wẽnd sakra loor poorẽ sẽn ta wa bãmb 18 tɩ b na n yã sã ne karen-saamdãmbã tɩ b wa sã ne burri wẽnd sakra loor poorẽ wa n zĩnda be n pʋʋs sã ne arzũma la b le arzũma loor poorẽ b talla sã ne waazo n le taa sã ne nin-buiidã sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ beene rẽ wẽnd sakr loor poorẽ. Mikame tɩ islam point bf na n sã ne kẽndã pʋga b tara émission yʋʋr sẽn boond tɩ Islam Media bãngr yɩɩda wẽnd sakra loor poore d na n pabga sã ned ma-biisã sẽn zĩndi sã ne hʋtba wẽnd sakra loor poore n kelg bũmb la ningr karen-saama Doctor Saleh Kabor sẽn taas tõndã. Mikame tɩ b taasa tõnd tawhɩɩda wẽnd sakra loor poore tɩ yaa yẽ yella b sõs ne tõnd yẽ loor poore pʋʋsga loor poore. Mikame tɩ sã ne Sheikh Mohamad Konna ba me sõsa ne tõnd sã ne pʋʋsga zulay sẽn ta sã to-to l'islam buudã fãa gill kɛpẽ wẽnd sakra loor poore la mikame tɩ d na paas sã ned ma-biisã n sogsba bũmb la ninga b sẽn na n kõ tõnd vẽenem rũnnã raara. Mikame tɩ yaa lislaoongã zẽng raad wẽnd sakra loor poore la n na n võosd sã ned ma-biisã yembre yembre tɩ kõ tõnd sã ne vẽenem sẽn be a pʋgẽ wẽnd sakra loor poore tɩ d na n kẽng n tɩg n paam sã ned ma-biisã tɩ b kõ tõnd bãmb me sẽn mi bũmb la ninga lislaoongã zẽng raad sõor tɛka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. D yãmb tɩ islammedia.bf yã sã ned karen-saamdãmb yi sã ne poe-tẽng wa sã ne burka ned wa na n yãmb n pʋʋs sã ne arzũma. Doctor Saleh Kabor meng la sẽn zĩnd mimbara zugã b sõsa ne tõnd sã ne tawhɩda yelle pʋʋsga loor poore. Sheikh Momar Konna ba me sõsa ne tõnd sã ne pʋʋsga yelle. Islammedia.bf tara émission yʋʋr sẽn boond tɩ bãngr yɩɩda. Tõnd rat n na n võos yãmb tɩ kõ tõnd sã ne lislaoongã zẽng raad sõore. Lislaoongã zẽng raad yaa nu. D na n võosame tɩ sõdg n taasdã get la caméra la y paasɛ koaya la y sõdga yembre yembre n tɩg n taasdo tɩ tõnd me paam bãngrã pʋgẽ. Pipi pipi yaa yelle noore, yiib soaba yaa yãk zaka, tãab soaba tɩ tog n kaa Wẽnnaam doowa tɩ Wẽnnaam sã n kõ tõog, naas soaba yaa yik n yaa ne taohɩɩda yaa yem wẽnne, nuu soaba Ya wa na le ham sõdg n taas tõnd tɩ yaa wa nu yãmb da yeela min tɩ ya wa yenda tɩ na n fʋsge tɩ yaa yembe ka tẽ n sak loor poore yãmb me maana yãmb pãn tõog tɛka kõt Wẽnnaam tɩ wãna yao yel-sõmd yãmb me sẽn kẽes to ne émission pʋga wãna kɩr n kẽng rẽ bãngrã baoob taoor tɩ mikame tɩ émission kãngã me pilgda lislaamã fãa gill kɛpe tɩ b kɩr n pa sã ne lislaoongã dĩin bãngr baoob pʋga wãna paase albarka. D yãmb tɩ rũnnã sũ-noor n kõ sã ne burg dãmbã mumã sĩnd sẽn be sã ne poe-tẽngã yãka sã ne karen-saam dãmbã tɩ wa naane yãmb n pʋʋs sã ne arzũma ka ne re mimbara zug yaa Doctor Saleh Kabor menga b toor n zĩnd be ne re n tall sã ne taohɩɩda yell n taas tõnd pʋʋsga loor poore. D yãmb tɩ Sheikh Momad Konna bãmb me zĩnda be tɩ yaa pʋʋsga yelle la b zẽk n taas tõnd. Islammedia.bf be pʋgẽ d rat n na n võose tɩ yãmb kõ tõnd sã ne lislaoongã zẽng raado a tara bãmb wãna. Ma pʋʋsda Wẽnnaam barka kota wẽnd tɩ wẽnnaam yoola sor n kõ yã wẽna kẽesẽ laafɩ sɩlaoongã yaa fo menga pek sũurã n bãng tɩ Wẽnnaam yeelame tɩ pek sũurẽ tɩ bãmb wẽnne ne sɩda la ra reembe sãn deeme yaa yooko sãn tũ sɩd-sɩda wẽnd sõngã poore f yãta f tũudmã yõodo. Jazakallahu khayra. Nan yaa sõora la tõnd dat yãmb kõ tõnd tara sõora, sõora yaa bãmb wãna. Yẽga maanam tɩ koɛɛga tõe n lake. La yãmb sãn tõe n kõ tõnd vẽenem wa sõora bala. A sõora rãmb kõ a yembr wotone. Lislaoongã zẽng raada wẽna role sõmde yãmb me sẽn kẽes to ne émission wã pʋga tɩ yaa islam media bãngr yɩ tɩ ba pirs tõndo lislaambã fãa gilli tɩ b kɩr n pa sã ne lislaoongã dĩin bãngr baoog pʋga yãmb me kẽesa y to kõt Wẽnnaam tɩ wẽnnaam rɩk n zɩsg mizan alkiyom daare sũ-noore. Karen-saam-dãmbã mumã sũni tɩ n be sã ne poe-tẽngã yãka sã ne karen-saam-dãmb tɩ b wa zĩnd sã ne burr kaanere pʋʋs ne tõnd dũnna arzũmã wẽnd sakra loor poore. D yãmb tɩ yaa doctor Salih Kabore meng la sẽn zĩnd sã ne mimbara zugu n sõs ne tõnd sã ne taoosɩda yelle pʋʋsga loor poore. Cheikh Momad Konde bãmb sõsa ne tõnd sã ne pʋʋsga yelle. Islammedia.bf be pʋgẽ tɩ rat na tara émission me yʋʋr sẽn boond tɩ Islam Media bãngr yɩɩda. Tõnd rat na n bõose tɩ yãmb kõ tõnd sã ne lislaoongã tara zẽng raada wãna. Lislaoongã zeng raado farila nu tawhid. Lislaoongã zẽng raad nu d na n bõsame tɩ sõdg n kõdo la y paase koaya la y get n caméra. Farila nu tawhida kõ sɩda wẽn yemgã. La wa tãab la yãmb sẽn sõda tɩ ket wa yiibu. Tɩ wa yiibu rogem tõkr beebe, rogem kaagr beebe, yaa woto. D na n pʋʋsa yãmb bark kʋʋsgo. Islammedia.bf émission wã bãngr n yɩɩda pirsda tõnd tɩ d bao sã ne lislaoongã dĩin bãngre. Yãmb me kẽesa to ne émission wã pʋga kõt Wẽnnaam tɩ wã na rɩk n zɩsg mizan alkiyom daare wã na paase barka. Yãmb tɩ rũnnã yaa sũ-noore mumã sũni tɩ sẽn be sã ne po-tẽngã yãka karen-saam-dãmbã tɩ wa zĩnd sã ne burr pʋgẽ kaanere n pʋʋs ne yãmb arzũmã mikame tɩ sẽn zĩnna sã ne mimbara zuga doctor Salih Kabore goamã sã ne taoosɩda yelle yẽ loor poore mikame tɩ pʋʋsga loor poore. Cheikh Momad Konde bãmb me sõsa ne tõnd n kẽer ne pʋʋsga yelle. Islammedia.bf be b sʋka la rat tara émission yʋʋr sẽn boond tɩ Islam Media bãngr yɩɩda. Tõnd rat yãmb kõ tõnd vẽenem lislaoongã meng tara zẽng raada wãna. Na zeng raada nu. Get n caméra la y sõsg. Zeng raada nu pipi yaa tɩ yãk zaka n pʋgde kẽng hajiim leb n kõ sɩd ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam yaa yembre leb n kõ sɩda ne Nabi Mohamada la leb n kõ sɩda tɩ Wẽnnaam yaa yembre la Mohamada a yaa Wẽnnaam yama la a yaa Wẽnnaam tʋm-tʋʋma. La woto ne yãmb me sẽn mi n na n pʋʋsa yãmb bark kʋʋsgo ne yãmb me sẽn kõ tõnd vẽenem yag ne lislaoongã zẽng raada sõora wẽn na yao yel-sõmdã na paase albarka. Rũnnã tõnd pabga sã ne sũ-noore mumã sũni tɩ n be sã ne poe-tẽng yãka sã ne karen-saam-dãmbã tɩ wa zĩnd sã ne burr pʋgẽ kaanr na n tõnd n pʋʋs arzũmã doctor Salih Kabore bãmb zĩnda mimbara zugu tɩ yaa taoosɩɩda yelle b sõs ne tõndo yẽ loor poore pʋʋsga loor poore. Cheikh Momad Konna yaa pʋʋsga yelle la b sõs ne tõndo. Islammedia.bf b be b sʋka bãmb me tara sã ne émission sẽn boond tɩ Islam Media bãngr yɩɩda tɩ tõnd rat na n kell n bẽd bɛɛnr n bõos tɩ yãmb kõ tõndo sã ne lislaoongã zẽng raado tara bãmb bõna. Lislaoongã zẽng raado yaa yooba. Yoobe n na n bõosame tɩ sõdg n kõdo. Pipi yaa kõ sɩd ne Wẽnde n pʋgda a kõ sɩd ne Wẽnnaam malɛk rãmbã a kõ sɩd ne Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã a kõ sɩd ne alkurãan a kõ sɩd ne raarem baasga n pʋgda a kõ sɩd ne Wẽnnaam sẽn kor bũmb ninga fãa yaa sõma tɩ bũmb ninga n ka sõma fãa yaa Wẽnnaam kordo. Lislaoongã zẽng raad la woto d na n pʋʋsa yãmb bark kʋʋsgo tɩ yaa Islammedia.bf bãngr yɩɩda yaa émission yaa sababo n risd sã ne lislaamã tɩ b kell n paas sã ne bãngrã bao pʋgã wẽn na yao yel-sõmde. Tõnd na n kell n ka na n bas tɩ yãmb looge na n võosame tɩ yãmb me kõ tõnd vẽenem sã ne lislaoongã a zẽng raada sõore. Yaa yoobe. Yoobe bɩ d võs tɩ y sõdg n taasdo. Premier kɩ ne Wẽnde. Deuxième yaa fo kõ sɩd ne Kurãn. Troisième fo kõ sɩd ne laafɩ la sũ-noogo fãa Wẽnd n so. Quatrième fo kõ sɩda tɩ yũng la wũnto fãa soaba Wẽnd n zãada. Cinquième fo kõ sɩda rɩtg la goag fãa yaa Wẽnnaam n so. Sixième yaa fo kõ sɩda wũndo sẽn yitẽ la tɩ lʋɩtẽ fãa yaa Wẽnnaam n sotr fãa. Na n pʋʋs yãmb bark wʋsgo ne yãmb sẽn kõ tõnd sã ne vẽenem lislaoongã zẽng raara tɩ kõt Wẽnnaam tɩ wẽna paas albarka émission wã pilgda tõnd no tɩ d kell n pa sã ne bãngrã baoog pʋgã wẽna yao yel-sõmde. Sini Yunusu. Ok, islam ned yaa põe n bɩ fẽ yã sã ne karen-saam-dãmbã n yi sã ne poe-tẽngã rũnã raara tɩ wa pʋʋs ne yãmb sã ne burd pʋgẽ ka ne rɛ doctor Saleh Kabore zĩnda sã ne minbarã zugu sõs ne tõnd taoosɩda yelle yẽ logr poore pʋʋsgã me logr poore Cheikh Momad Konna bãmb sõs ne tõnd pʋʋsga yelle islam ned yaa põe n bɩ fẽn be sʋka rat n kell n bõosame tɩ yãmb kõ tõnd lislaoongã tara zẽng raara wãna. Tõnd ka bãngd a nan gom no. Lislaoongã zẽng raad wala yãmb tɩ karen-saam-dãmbã pʋʋsga ne maodo ninga sẽn sõs sã ne pʋʋsga logrã poorã fãa yelle sẽn sõng tõndo ne lislaoongã zẽng raad tɩ la a tãabo la d rat yãmb paase a yiibã logr poore. Bala fo yaa ka minim gom sʋka fãa gom wat n yõsame wẽnna re. La ne yãmb ka tar vẽenem ne lislaoongã zẽng raade. Ay boy mam la wilg yãmba bala ya. Rẽ islam me tɩ yaa põe n bɩ fɛ émission kãngã yaa sabab n pirs tõndo tɩ d pa sã ne lislaoongã dĩin bãngr baoog pʋga tɩ d na n pʋʋs yãmb bark wʋsgo n na rɛɛ. Mumã sũni sẽn be sã ne poe-tẽngã yãka sã ne karen-saam-dãmb tɩ b wa sõs ne yãmb ka ne rɛ sã ne budri tɩ d karen-saamã doctor Saleh Kabor zĩnda minbarã zug tɩ yaa taoosɩda yelle bãmb logr poore d karen-saamã Cheikh Momad Konna bãmb sõsa ne tõndo sã ne pʋʋsga yelle n sakra logr poore islam me tɩ yaa põe n bɩ f be pʋgẽ tɩ ra tɩ n na n bõos n sʋk yãmb n gɛsɛ sã ne lislaoongã zẽng raado sõore yãmb tɩ n vẽlg n taasa tõndo. Yaa yoobe. A yoobe d bõos tɩ sõd n kõdo. Ya kõ sẽnd ne Wẽnde, kõ sẽnd ne marekse, kõ sẽnd ne nabiyaam dãmbã, kõ sẽnd ne la korgo kor sõngo la kor wẽnga, la kõ sẽnd ne laasre ana. Lislaoongã zẽng raad la woto. Tawhida rɩ-moongã la mis. A lislaoongã zẽng raad la tõnd n sok yãmbã. Yẽ ka tõe ne zugo tɩ ala ne zugo nde wala kwa ne zugo. Ok, rẽnd na n pʋʋs yãmb bark wʋsgo islam me tɩ yaa põe n bɩ fɛ pilsda tõndo tɩ d pa sã ne lislaoongã dĩin bãngr baoog pʋga wẽna yao yel-sõmde islam me tɩ yaa põe n bɩ fɛ yã sã ne d karen-saam-dãmbã rũnã raara tɩ b wa pʋʋs ne yãmbã sã ne arzũmã burd ka ne rɛ yãmb tɩ doctor Saleh Kabor zĩnda minbarã zug tɩ yaa taoosɩda yella b sõs ne tõndo pʋʋsga logr poore Cheikh Momad Konna bãmb me sõs ne tõndo sã ne pʋʋsga yelle tɩ d rat yãmb kell n kõ tõndo sã ne lislaoongã tara zẽng raad wãna. Lislaoongã tara zẽng raad a nu. D bõos tɩ sõdg n kõda. Pipi yaa pʋʋsgo zaka a giime a nu la yãmb da yeele yãmb sõdga naase a yen kɛta yẽnda fãame. Ok, rẽ ka gũus yetẽ wa yɩ wa samde tɩ d na n kell n pa bãngrã baoog pʋgẽ n sakra logr poore tɩ islam me tɩ yaa põe n bɩ fɛ pilsda tõndo tɩ d pa bãngrã baoog pʋgã tõnd pabga sã ne sũ-noore mumã sũni sẽn be sã ne poe-tẽng yãka sã ne karen-saam-dãmba tɩ wa na n tõnd rũnã ka ne d burd pʋgẽ wã n pʋʋs sã ne arzũmã mikame tɩ doctor Saleh Kabor zĩnda minbarã zug n tall sagl sẽn kẽer ne taoosɩda wɛɛngẽ yẽ logr poore Cheikh Momad Konna arzũmã pʋʋsg logr poore sõsa ne tõndo pʋʋsg zulay sẽn be be ne islam me tɩ yaa põe n bɩ f bɩ pʋgẽ b tara émission yʋʋr n boond tɩ bãngr yɩɩda b rat tɩ yãmb kõ tõndo lislaoongã tara zẽng raad wãna. Lislaoongã tara zẽng raad a nu. Sõdg n kõtõ. Yaa tawhida pʋʋsgo a yimno zaka. A yimno zaka. Ana yãmb sõda wa yembre yãmb da yeelame tɩ yaa nu yẽn kɛtɔ. Yãmb ka vẽenem ne ok, rẽnd na n paa bãngrã baoog pʋga tɩ yaa islam me tɩ yaa bãngr yɩɩda tɩ d na n kell n pilsda tõndo tɩ d fãa gil cape pa lislaoongã dĩin bãngr pʋga na pʋʋs yãmb bark wʋsgo rũndã yaa sũ-noorẽ n kõ sã ne budr dãmbã mumã sũni sẽn be sã ne poe-tẽngã yãka sã ne karen-saam-dãmbã tɩ b yãka b karg n wa zĩnd sã ne burd ka ne rɛ doctor Saleh Kabor zĩnda sã ne minbarã zugu n tall sã ne hotbã sẽn yag ne taoosɩda yelle n taas tõndo pʋʋsga logr poorẽ yãmb tɩ Cheikh Momad Konna bãmb me goma ne tõnd sã ne pʋʋsga yelle tɩ islam me yaa põe n bɩ fẽn be b sʋgẽ b tara émission yʋʋr sẽn boond tɩ islam media bãngr yɩɩda tɩ tõnd rat n na n bõose tɩ yãmb kõ tõndo sã ne lislaoongã zẽng raad sõore. Lislaoongã zẽng raad yaa a nu hams ne yaa nu. B bõos tɩ sõdg n kõdo. Sahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah wa iqamu salat. Wa ita'i zakat wa tasawm ramadan wa hajjul bayt liman istata ilayhi sabila. D na n võosame tɩ vẽlga sã n ne moor n taasdo tɩ media wã émission wã mikame tɩ yaa moor la b tʋm ne wʋsg wʋsg n tɩg n yɩɩda. Rɩ rãng rad yaa nuwã yaa kõ sɩda tɩ soab ka be la Wẽnnaamã yembre la kõ sɩda la tab ne sũur ne hakɩka la yɛla tɩrga ne n pʋʋsgo la sẽn yãk zaka la sẽn le noore la sẽn yãk zaka la kẽng ha-giimdu tɩ Wẽnnaam tɩ tõog sãn be la Wẽnnaam sãn le kõ la sore. Na n pʋʋsa yãmb bark wʋsgo ne yãmb me sẽn kõ tõnd vẽenem la ninga sẽn yag ne lislaoongã zẽng raada wẽnd na yaoɔ yɩ-sõmde wã na paas albarka tɩ émission pa sã ne lislaoongã dĩin bãngr baoog pʋga tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ wã na yaoɔ yel-sõmde ne yãmb me sẽn kẽes to émission wã pʋgã. Islammedia.bf, un outil au service de l'islam. Islammedia.bf yaa tʋʋm teo n be lislaoongã yĩnga. Sagl sõng rũnnã arzũma tɩ mumã sũni sẽn be sã ne pʋ-tẽng yãka sã ne karen-saam bɛd-bɛda tɩ b yi sã ne pʋ-tẽngã n wa sã ne burg tẽn-laag pʋgẽ ka ne re wẽnd sakra loor poore tɩ yaa docteur Saleh Kabore, Sheikh Abdulhamid Kabore ne Sheikh Mohamad Konna wẽnd sakra loor poore la équipe me sẽn yã bãmba la mikame tɩ islammedia.bf me na n sã ne kẽndã pʋga b tara sã ne émission yʋʋr sẽn boond tɩ Islam Media bãngr n yɩɩda wẽnd sakra loor poore yãmb tɩ rũnnã arzũma sã ne burre sũ-noor kãsenga docteur Saleh Kabore meng n zĩnd sã ne mimbara zugu n sõs ne tõnd sã ne taohɩɩda yelle pʋʋsga loor poore Sheikh Mohamad Konna bãmb me rɩka sã ne pʋʋsga yelle important sãn ta to-to wẽnd sakra loor poore ne l'islam buudã fãa gilli pʋʋsga loor conférence loor poore islammedia.bf gilgame na n sʋg sã ne d ma-biisã tɩ b na n kõ tõndo sã ne lislaoongã zẽng raad sõore d ma-biisã kẽ sã ne legsga b ka tɛk sõor kõn bãng sõr n sakra loor poore ned fãa me leka me minim tɛka tɩ d na n paam sã ne d karen-saam kãngã docteur Saleh Kabore tɩ b kõ tõnd vẽenem lislaoongã menga zẽng raada sõor taa bãmb wãna wẽnd sakra loor poore. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. والسلام على من لا نبي بعده. السلام وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D pẽga Wẽnnaam pẽgr sã gʋbg gill fãa sõma ne Wẽnd d sẽn pẽg Wẽnnaamã loogr poore d kota Wẽnd t'a pʋʋse la telgd taoor soab la nabiyaam wagl yʋʋr sẽn boond Mohamad sallallahu alayhi wa sallam la b zak rãmb la b sahab wagla la sẽn na n pʋg bãmb ne sɩda n tall n tã tʋʋmã rolb raare rala yaa Wẽnnaam bark pʋʋsg wʋsgo ne Wẽnnaam sã n yol sõn kõdo ne d mabita wagla tɩ d paame ne Islam Media point bf yãare n kõ pʋ-tẽnga tɩ d wa na n kaad buuda gãn-zurka sẽn tɩg n welge budur tẽngã pʋgã rall sɩd yɩ neer wʋsgo tɩ ne Islam Media bãngr n yɩɩd sababo yaa émission bãmb me sẽn yõgendã tɩ na yela n me pirs lislaamã bãngrã baoob wɛɛngẽ ne b dĩinã b sɩd sogsã d mabita wagla budur pʋgẽ ka wa sẽn kẽer ne lislaoongã zẽng raado Wẽnd sɩd maana segd sõngo b wʋsga me sɩd tõog n leokame kota Wẽnd tɩ Wẽnd na kɛla n paasd vẽenem ne Wẽnnaam dĩinã tɩ yẽnd bal la lislaam bõn-baoodga rɩl sẽn kẽer ne lislaoong zẽng raado Wẽnnaam dĩinã pʋga yaa wala Wẽnd tẽn-tʋm alayhi salatu wasalam ne annabi Jibril yẽsga sẽn yɩ to-to wã tɩ bãngdbã boond tɩ hadithu Jibril. Wẽnd tẽn-tʋm alayhi salatu wasalam b wa n zĩig ne b sahaabsa tɩ rao lik n wa b nengẽ a yɩlem yaa pɛɛlga a zug zoobd sablem t'a tɛka b pa ne so-toak vũunã nengẽ ye t'a wa sok b lislaoongã sẽn yaa soaba tɩ b togsa ral hadis kãng pʋgẽ bãngdbã sẽn boond tɩ hadith Jibrila lislaoongã zẽng raad be be lame ral lislaoongã zẽng raado sã yaa ne émission sẽn yaa Islam Media bãngr n yɩɩd émission wã sẽn suk budul lislaamã rũnnã wã tɩ lislaoong zẽng raad yaa wãna leokr sẽn be be lislaoongã zẽng raad yaa nu sã yaa ne Wẽnnaam dĩinã pʋga a pipi soaba yaa kõ kaseto n bãng yaa kaseta yiiba soab sẽn nan tõog tɩ l ka ra lame tɩ yaa Wẽnde nabi Mohamad alayhi salatu wasalam b yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma yaa Wẽnnaam yamma yẽ la la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah yẽ wã la lislaoongã zẽng rao pipi a yiib n soaba yaa pʋʋsg yãlesgo wa iqami salah a tãab n soaba yaa sã yaa ne zaka kɩsgo ne Wẽnd sẽn loka soab t'a tar arzaka a naas n soaba yaa sawmi ramadan yaa noor loeese. A nuun-soab la sẽn na n baase yaa hajju baitillah, yaa tɩg n kaa Wẽnnaam dooga tɩ pãn-tõog sã n be be tɩ sor yaa sẽn yolse rall yã wã la lislaoongã zĩng raada nu ninga sẽn be Wẽnnaam dĩinã pʋga tɩ lislaam daoola lislaam poak fãa yaa kãsem tɩ yaa biiga f sõma n bãnga lame tɩ yã wa yaa zu la yɩ wʋsgo tɩ lislaam fãa bãnga tɩ yẽ n yɩt sabab tɩ tõnd dĩinã paam malgre. Wẽnnaam rol sã yaa ne media wa n yaa islamedia.bf. Wẽnnaam rol b yel-sõmde émission ning b sẽn le tall yam tagsg sõngo sẽn yaa islam media bãngr n yɩɩda n maan woto n sensibilisda sẽn yaa ne lislaamã la paasd b nekr b dĩinã pʋgẽ wã. Wẽnna kell n maan b sõng tʋʋmdã pʋgẽ, Wẽnna kẽng neb taoore, Wẽnna kell n sõng sõangdba tɩ b teelba tɩ yaa sabab tɩ Wẽnnaam dĩinã me sãeedẽ. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Islammedia.bf, un outil au service de l'islam. Islammedia.bf, yaa tʋʋm teo n be lislaoongã yĩnga.